Hnub no tuaj luaj teb mas tseem ntuj kub tag zog li lawm. Ntuj kub, Hmoob hlawv teb ncho pa aum nyab tib teg xwb. Kho siab zim xwb. Pob tim tsuas tho lawm sab tid os. No kuj tuaj luaj teb yog, ces qhov muaj muaj pos ziab no ces cov neeg cov hluas nkauj pab hluas nkauj no luaj. No tej qho uas tiaj tiaj tsis tshua muaj pob zeb ces peb cov txiv neej ces peb xuas cav luaj, peb cov hluas nraug na. Peb kuj muaj ob lub peb lub cav li thiab. Tuaj luaj teb, hnub no muaj muv lawm, muaj ob xub muv, vim no tab tom mus nqa los. Nyuj nyo nyuj nyo nyuj nyo no los peb yuav noj su lawm. Tam no yog 12 moos tawm lawm. Tam no peb luaj tas me me, peb twb luaj tas ib qho nyob sab puag pem ua ntej lawm. Peb tuaj luaj ib qho me no peb noj su tso. Rov qab tuaj luaj dua. Puag tim tej tim no mas ntsis qos ntoo xwb os koj niam. Tej no tiab qos ntoo xwb na. Ib thaj tiab qos ntoo tab tom pib pib hlav no. Es txog ntsis qos ntoo no nyaj nej yeej paub lawm yom, ntsis qos ntoo kuj yog ib yam zaub uas qab qab kawg li thiab no. Kuv mas nyiam noj heev, thaum coj los hau tsuag ntsis kua txob noj lawm. Hau tsuag ua ib qho kua txob qab qab mas. Tsis yog kwv tij txiv tub mas yeej tsis hu li na. Tej thaj teb no muaj roob muaj hav, taub hau tsav tab tom nra nra thiab. Tej no yog roob taub hau tsav thiab na, tej roob li no na. Puag pem no ces mus pem toj siab. Pob tsuas pem no muaj ntab. Hnub no tshav ntuj kub kub kawg li na. Thaij me me li no rau nej saib xwb, yog leej twg ho nyiam saib os, mus de zaub ntsis qos ntoo los puas sis tias mus thaij pab huam tsav tawg ncig roob ncig hav los nej kuv like kuv share kuv subscribe rau kuv thiab kuv mam li mus thaij rau nej tau saib na. Cov saib sawv daws, nyob zoo sawv daws os. Ces txuas ntxiv ntawm no mus kuv ho yuav coj nej mus saib txog qhov peb tuaj ua teb no peb tau tuaj pom ib lub taub siav loj loj nyob ntawm ntug kev yom. Tiam sis mas lub caij no tsis muaj nkawj tsis muaj siav nyob saud li lawm na. Lub taub siav qhuav lawm xwb. Kuv lam thaij tso me me no rau nej tau saib. Kuv thiaj taub siav loj mus li no nyob qhov no thiab. Yog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tseem muaj me nyuam nyob hauv mas ntshe kuv yeej xab mav ua tus tuaj ntov kiag li na cov saib na. Cov me nyuam nkawj me nyuam siav no mas ib yam ua qab qab kiag kiag nkaus li yom. Daim teb nej pom txog tim no yog daim teb mus luaj no. Peb tuaj luaj teb thaum peb pom taub siav no peb kuj tuaj cuab tau ib co nas tsuag raws li qhov nej tab tom pom no na no. Sawv ntxov peb los coj los hlawv ua noj tshais, peb yuav rov qab mus luaj teb na. Thaum no mas tsis yog hnub no peb tuaj los no na, no yog ob hnub tom ntej ib lawm peb tuaj luaj teb nplej nyob rau sab puag tim xam cev puag tim no na. Tab sis mas pos huab li thaij tsis tau tej teb chaws, tej roob tej hav rau nej saib li os.